Bonswar, nou bilten pour sa Dimans le 30 Septanm, nou konmans avek bann gran tit. PUC pa pou ogmant kou elektrisite, delo ek desarz demen, parey ti'n anonse oparavan, pou annan plis diskisyon ant bann partner konsernen avan ki gouvernman i ariv lo en desizyon. Paran ek etidyan i ganny demande pour ranforsi zefor kont labi lalkol parmi etidyan pandan sa mwan kanpanny sansibilizasyon kont lalkol ki pe deroul anba tenm Les Lanmour Refleri. Dan kad aktivite pour komemor Lazournen Enternasyonal Ozonn, etidyan lekol Perseverance i ganny en zarden pye fri pour donn zot lekol plis lonbraz. E Lendonezi, travay sekour i ankor pe kontinyen pour rod bann sirvivan tranblemanter ek sounami ki'n deza kout lavi plis ki 800 dimoun. Minister pour Finans, Komers, Lenvestisman ek Planifikasyon Ekonomik in anonse ki gouvernman pe entervenir la ki PUC in fer en demann pour ogmant tarif ankor akoz pri karbiran pe ogmante. Menm sa, Minis pour Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, Maurice Loustau-Lalanne, i dir ki vi ki fek annan sa logmantasyon, gouvernman i bezwen regard sa de pli pre. Nou ava rapel ki fek annan en logmantasyon tarif ki'n pran lefe le 1 Septanm, sa ti dan kad progranm rebalansman tarif. Dapre lenformasyon, logmantasyon pri karbiran aletranze pa ekspekte arete byento, e sa i kapab kree bokou problenm pour pei alavenir, sirtou pour pri lavi. E se akoz sa ki Minis pour Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, Maurice Loustau-Lalanne, i dir ki gouvernman i bezwen revwar demann PUC avan ki zot pran okenn desizyon. In dir ki i devret annan plis diskisyon pour vwar si i vreman neseser a sa moman pour ogmant tarif e si i annan lezot solisyon pour sa sitiasyon. Parler i pli bon pran bann desizyon boner ki nou espere. Mon a donn ou en legzanp. Si nou pa fer nanryen la, 3 mwan pli tar, PUC, si SEPEC pe vann li fuel pli ser, i pou demann en increase ankor li. Alor problenm i kapab vin pli grav pli tar, espesyalman si pri i kontinyen monte. E nou pa pou kapab kontinyen absorbe. Ou war? Me timing i enportan. E mon krwar sa voyaz avek sa rebalancing ki nou fek fer, pou annan en lot ogmantasyon akoz pri karbiran i monte, ki nou konpran. Me nou bezwen regard li de pli pre. Donk nou pe fer sa legzersis an irzans, si ou le, pour nou kekfwa menm revwar nou stratezi an sa ki konsern sa fuel adjustment. Me nou ava fer sa bann lanons apre ki nou'n konsilte. Menm si zot pou revwar desizyon PUC, Minis Loustau-Lalanne in fer sorti ki PUC i ankor depan lo pri karbiran aletranze e ki alavenir pou bezwen annan serten lazisteman ki ganny fer. An se moman, pri karbiran par barik i anviron 80 dolar Ameriken. Sa pri ase o i enn ki pe kree bokou konsern dan pei. Sesel i annan serten mezir an plas pour regle pri karbiran letan sa i arive. Si pri karbiran aletranze i mont 1 roupi, PUC i azout 28 sou par kilowat er. Sa i akoz PUC i servi karbiran pour fer bann zenerater fonksyonnen ki prodwi elektrisite. Nouvo demann PUC ti pour ki i annan en logmantasyon tarif komansman le 1 Oktob ziska lafen Desanm. Resaman, dan kad progranm pour rebalans tarif dan pei e redwir kou ki bann biznes komersyal i sibvansyonn bann lakour domestik, in annan serten logmantasyon tarif ki PUC in fer. E sa in pran lefe le 1 Septanm, selman en mwan dekar. Vi ki i fek annan sa logmantasyon, gouvernman i bezwen regard sa de pli pre. PUC li, son recovery ki i pe fer lo fuel adjustment, i pour son production cost, zis pour prodwi elektrisite. Me pour ou prodwi elektrisite, fodre annan zenerater, fodre ou annan dimoun, distribisyon, tou sa bann keksoz koumsa. E se sa ki i pe kouver. E i annan en serten larzan ki ale pour li aste son zenerater, etcetera, ki gouvernman osi i ed li finanse. Me sa i dan plan PUC, ou war. Me fuel adjustment i en keksoz ki nou bezwen les arive. Akoz si ou pa fer li, pli tar i vin en burden finansyel bokou pli enportan lo ou. Minis Maurice Loustau-Lalanne in dir ki gouvernman, PUC e lezot partner konsernen pou zwenn ansanm pou pran en desizyon e ki zot pou fer en lanons dan 1 a 2 semenn. I dir ki pou napa okenn nouvo logmantasyon dan tarif ziska ki zot zwenn pou diskite. Lalkol pe de plizanpli vin en pli gro menas pour bann zanfan. Paran, ansenyan, zanfan e lakominote an zeneral fodre met plis zefor pour protez zanfan kont sa fleo. Sa i mesaz ki'n sorti pandan lansman mwan sansibilizasyon kont lalkol ki fer Vandredi kot lekol La Retraite. Sa kanpanny ki pe fer anba tenm Les Lanmour Refleri e pou ale ziska le 26 Oktob, in organize par CARE an kolaborasyon avek Departman Ledikasyon. Lenportasyon, prodiksyon, distribisyon ek lavant lalkol i en biznes ki fer bokou larzan. Pour bann zanfan lekol, sa i reste en menas dan tou sans pour zot devlopman fizik, mantal, zot konportman sosyal, e lalkol i osi afekte laprantisaz. Sa bann fe in ganny fer resorti par direktris lekol La Retraite pandan lansman mwan sansibilizasyon kont lalkol ki'n fer Vandredi. Sa kanpanny, ki pe fer anba tenm Les Lanmour Refleri e pou ale ziska le 26 Oktob, in organize par CARE an kolaborasyon avek Departman Ledikasyon. Prezan kot seremoni pour lans sa kanpanny ti Minis responsab pour Ledikasyon, Chairman CARE, lezot o zofisye ledikasyon e CARE, responsab lekol La Retraite e lezot lekol primer dan rezyon Nor, paran osi byen ki bann zanfan. Larealite i reste ki bokou nou bann zenn anba laz e osi byen ki bann pti zanfan pe konsonm lalkol, ki swa dan bann aktivite piblik, ki swa bann pti fonksyon kot lakour menm. Dan bokou ka, nou war nou menm nou bann adilt ki pe konmans entrodwir nou bann pti zenn avek zot premye gout lalkol, san realize ki sa i kapab annan reperkisyon sever lo zot lasante. Mwan sansibilizasyon kont lalkol ti lanse par Direkter Zeneral lekol primer, Cyril Pillay. Dan son ladres, Msye Pillay ti dir ki zanfan pa ti devret ganny enplike dan bann koze lalkol, me larealite i egzize ki zanfan fodre ganny edike lo danze lalkol a en tre zenn az. Nou tou konman adilt, annou donn nou bon gidans e bon legzanp zanfan ki anba nou swen e responsabilite. Mon osi fer lapel avek bann zanfan pour pran letan pour grandi. Mon repete, pran letan pour grandi. Zot osi, zot annan responsabilite pour zot lavi. Okip li byen, protez li byen. Si nou fer sa, nou pa pou les personn anbet nou pour donn nou lalkol pour bwar. A sa pwen, dan seremoni, Chairman CARE, Sarah René, ti prezant reprezantan lekol primer dan rezyon Nor kopi en liv dan ki bann zanfan in eksprim zot swe e lenspirasyon pour vwar zot kominote san lalkol. Lindina Isaac, manm PTA lekol La Retraite, in dir ki bann paran i siport sa kanpanny kont lalkol parmi bann zanfan. Tou bann zanfan ki la, nou pou siport zot, paran pou siport zot, lakominote pou siport zot, e nou osi nou pou siport lezot paran dan kominote pour nou dir non a lalkol. Fer zot fer bann right choices, bann bon desizyon ki pou protez zot lasante e osi dimoun otour zot, akoz lalkol, ler ou konsonm lalkol, i pa afekte zis ou, i afekte ou fanmir, sa bann dimoun ki obor ou. Direktris lekol Anse Etoile, Jacqueline Celestine, in dir ki i pe al partaz mesaz avek son bann koleg e osi bann zanfan kot lekol Anse Etoile. Nou pou diskit serten bann aktivite, ki mannyer nou kapab sansibiliz nou bann zanfan en pti pe plis, e ansanm avek zot paran osi, fer zot paran osi rekonnet pour dir i enportan ki zot donn zot zanfan sa sipor, ki zot zanfan vreman i vwar pour dir sa i en danze pour zot, e zot pa serye pour zot servi li. Seremoni ti termin avek en legzibisyon konman en mwayen pour sansibiliz bann zanfan lekol La Retraite kont danze lalkol. Parmi sa plizyer lannen ki CARE pe fer kanpanny kont labi lalkol, eski bann zanfan pe konpran bann mesaz ki pe pase? Nou laservel pa ankor devlope pour nou kapab servi lalkol. E osi, i pa bon, i kapab fer nou perdi nou ledikasyon e i fer nou pa pran nou ledikasyon serye. Lalkol i pou afekte nou lespri, i pou fer nou pa kapab konsantre dan laklas e nou pou fer nou leson. Lalkol i fer nou ganny distre dan laklas, i konmans fer ou anmenn manrmay dan move frekantasyon. Paran Praslin e La Digue ki zot zanfan in deza ganny bully lekol i dir ki sa i annan en lefe negativ lo konportman zot zanfan kot lakour e an retour i fer zot vin agresiv. Dapre direkter ek direktris lekol, zot dir ki menm si bullying i pa lwen gran lanpler dan sa senk lekol lo sa de zil, serten mezir e polisi i an plas pour anpese ki sitiasyon i vin pli grav. Bullying i pran plizyer laform, tel ki sikannen, fer malis kanmarad e lager parmi lezot fason. I annan osi cyberbullying, kot rezo sosyal i ganny servi pour fer pase mesaz. Pourtan, dan Code of Conduct sak lekol, bullying i la e i annan son konsekans ki al avek, me malgre sa, nou vwar ki pandan sa de dernyen lannen, bullying an zeneral dan lekol in ogmante, ki swa dan lekol Leta oubyen dan prive. Dezan pase, manm elekte dan Lasanble Nasyonal pour distrik Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, ti fer li son devwar e vwar li neseser pour pas en mosyon dan Lasanble pour demande ki tou bann akter konsernen i zwenn ansanm avek Minister Ledikasyon pour adres problenm bullying dan lekol, e sa deba ti al pandan de sesyon. E depi sa, in annan bokou zefor, premyerman par Minister Ledikasyon, ki ti bezwen travay lo en polisi anti-bullying, ki pe ekspekte pour konplemant Whole School Behaviour Management Policy. Nou'n osi vwar kreasyon en NGO, Stand Up, Step Up, ki son chairman i Trevor Louise, e ki avek led lezot NGO pe travay ansanm avek Minister Ledikasyon e donn sipor bann ki'n ganny afekte par bullying. Me kwa ki ti pous Msye Gill pour anmenn en mosyon dan Lasanble an relasyon avek bullying? Se akoz bullying, son lenpak, i ti pe fer en lenpak negativ lo fabrik nou sosyete. Akoz sa bann marmay lekol, a sa bann staz, zot bezwen annan en bon bagaz ler zot pe monte. E sa bullying pa ti pe neseserman anmenn sa li. I ti pe anmenn keksoz totalman lekontrer. Alors mon ti dir, be, i annan en nesesite pour nou boost awareness lo la, e se sa ki ti pous mwan pour anmenn sa kestyon dan Lasanble. Dan tou le senk lekol lo Praslin e La Digue, bullying in deza ganny raporte, me sakenn dan son fason, menm si pa lo en gran lanpler. Me ki bann mezir ki'n ganny pran pour adres sa problenm? Dan lenstans kot i bezwen apel sa bully, nou apel zot e nou fer conferencing. Si i kontinyen, alors la nou fer konferans avek paran, paran sa bully e paran sa viktim osi, i ganny konvoke, vin kot lekol, e pour sela nou servi nou Code of Conduct, Minister Ledikasyon, nou osi annan en manual ki nou servi, e lekol in derive en form kot zanfan i ranpli. So paran souvandfwa i vini, i vin anmenn sa bann ka devan. So, lo kote segonder, HOC i take up avek bann zanfan. E souvandfwa i diffuse. Lo kote primer, bann teachers zot menm, zot deal avek. Tou zanfan i konnen ki se sa bullying. So, de ki en case i arive, nou take it on board, mwan, ouswa nenport ki manm management, nou take it on board. Si en ka ki vreman en pti pe depas nou bor, la nou apel paran, paran sa zanfan ki pe bully, paran sa viktim, nou fer counselling e from there nou war keksoz i kalme. Really, we deal with it on a case-by-case situation, you know. If there's a serious issue where something's happened in a moment, you know, then we have to take more drastic action than sort of minor things or more ongoing things. So, sometimes it can be dealt with through counselling with students, sitting them down, talk to them. Sometimes parents come in and we talk to them as well. Yes, sometimes punishments, sanctions, so perhaps suspensions, things like that from school. But really it depends on the incident, what's happened, how long it's been going on for, the age of the students involved. All those things have to be factored in before we make a decision as to what to do. Nou annan dan lekol komite, komite ki enkli bann zanfan, ansenyan, ansanm avek nou counsellor, kot zot travay avek bann zanfan, zot fer bann sesyon, zanfan i aprann ki vedir bullying, e zot osi aprann ki mannyer nou kapab deal avek ler nou fer fas. E nou krwar pour dir nou lo bon semen. Paran i dir ki letan zot zanfan i ganny bully, sa i afekte zot konportman kot lakour. In vin agresiv konmsi, ou konpran, e menm ler li la i pe konmans servi bann langaz ki pa apropriye avek son kanmarad ki, konmsi ou war i sanz li akoz i pa ti koumsa avan. Selman mwan mon krwar lo kote bullying, paran i annan en rol pour zwe ladan. Akoz si nou tou nou ti edik nou zanfan byen, like, mwan mon anvoy ou lekol pour al aprann mwan. Pa anvoy ou lekol pour al sikann manrmay, pour al riy zot seve, pour al get zot lenz, letan. Akoz pa tou paran ki afford pour donn son zanfan en ta keksoz materyel. Konpran mwan? I annan paran i donn sa ki i kapab afford. Be lezot zanfan pa aksepte sa zot. Zot pou sikann ou, zot konnen kalite. Ankor aktivite dan bann lekol, en zarden pye fri pour etidyan lekol Perseverance ki pou osi donn zot lekol en pe plis lonbraz. I en lot proze par Unit Ozone, Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima. En zarden ki pe komemor Lazournen Enternasyonal Ozone ki ti le 16 Septanm. Pye gouyav, pye mang, pye zak e plizyer lezot pye fri ti'n ganny plante en pe partou deryer lekol Perseverance Segonder. Sa travay in pran de trwa mwan pour konplete, kot bann dimoun in vin plant sa bann pye dibwa. Bann etidyan in osi ede, sirtou pour penn bann desen lo miray. Sa lekol ki fek ouver ofisyelman an Zen napa bokou pye dibwa. Plizyer bann etidyan i dir ki sa zarden pou ede donn zot e lezot etidyan ki pou servi sa lekol alavenir en pe plis lonbraz. Lakour lekol, fransman, i ti en pe vid, vi ki nou annan nouvo lekol, e parey nou konnen, annan sa gro soley ki tape depi bomaten, nou kapab ziska en pe dan tar, sa bann pye, sa bann plant, i ava donn nou en pe plis sa bann lonbraz. Pou bon, selman fodre zot pa detri, zot kontinyen aroz li, les li grandi. Dapre resers, depi 10 er bomaten ziska 4 er apremidi, sa i letan ki annan plis radyasyon iltravyole sorti kot soley. Bann kalite radyasyon parey i parmi bann lakoz pour kanser lapo, katarak dan lizye, parmi lezot. Sa i a fer dezyenm lekol ki nou selekte. Inisyalman, nou ti'n selekte La Rivière Anglaise en pe letan pase, e la, Ile Perseverance i nou dezyenm proze. E eski zot annan plan pour fer bann proze parey dan bann lezot lekol? Wi, nou pou fer en pti survey, nou pou gete bann lekol ki bezwen pese dan zot alantour lekol, e nou pou selekte zot, e nou a fer sa bann proze, me selman nou a fer li once a year. So, en lekol toulezan? Wi, en lekol toulezan. Sa zarden ki apel Esmeralda pe komemor Protokol Montreal. Sa en lagreman ant bann pei otour lemonn pour elimin bann gaz ki detri kous ozonn. Le 16 Septanm ti fer 31 an depi ki sa lagreman ti ganny sinyen Montreal, e sa ti osi Lazournen Enternasyonal Ozonn. Pour louvertir sa zarden, Minis pour Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima, Wallace Cosgrow, ek Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Dokter Odile de Commarmond, ti devwal plak komemoratif. Zot ti apre sakenn plant en pye fri pour azout dan sa zarden. Sa ti osi enkli Sekreter Prensipal pour Lenerzi ek Sanzman Klima, Wills Agricole, ek direktris sa lekol, Cécile Marcel. Se Minister Finans ansanm avek Departman Zafer Etranzer ki pou fer desizyon lo kalite transpor pou aste pour bann sef misyon Sesel aletranze. Konsey Minis in aprouv polisi lo alokasyon transpor pour sa bann sef misyon, tel parey bann anbasader dan zot rankont bomaten. Depite Zafer Konsey Minis pour bann zafer polisi, Margaret Pillay, i dir ki laprouvasyon pour alokasyon transpor pou baze lo serten kriter spesifik. So, ti annan en polisi oparavan ki ti dir ki sef misyon aletranze, zot annan drwa aste Hyundai Sonata konman transpor ki zot pou servi ofisyelman letan zot pe fer zot misyon. Me apre, Departman Zafer Etranzer in vwar pour dir petet i pa neseserman pli meyer fason pour administre, e pa en pli bon polisi. Akoz diferan pei i annan diferan bezwen. I annan pei kekfwa ki petet i annan en pti pe flooding, petet Sonata i en pti pe ba, en loto ba ki pa neseserman suit son konteks sa pei. So, prezan zot anmenn nouvo propozisyon devan Konsey Minis yer, e Konsey Minis in agree ki desizyon lo kalite veikil ki pou ganny aste, i pou ganny fer ant Minister Finans, Departman Finans e Departman Zafer Etranzer, sa de departman pou travay ansanm pour aprouve. E aprouvasyon i a ganny donnen baze lo bidze, baze lo kondisyon spesifik sa pei kot sa lanbasad i ete, me toultan pran an kont ki se larzan piblik ki pe ganny servi pour envestir dan transpor pour travay dan sa pei, pa pour lwazir dan sa pei. Sesel i zwenn avek larestan parti lemonn pour selebre Lazournen Labita ki tonm demen, le 1 Oktob. Nasyon Ini in adopte konm tenm pour sa lannen Municipal Solid Waste Management, ouswa zestyon salte minisipal. En zour ki mark lenportans en labita prop, pa zis dan en konteks lokal kot nou reste, me osi dan nou zalantour kot nou frekante, travay e pas nou letan lwazir toulezour. Malgre ki gouvernman e minister pe konstri plis lakaz e osi met later a dispozisyon pep Seselwa pour konstri zot prop lakaz, minister i oule osi ankouraz tou dimoun pour pran responsabilite, pa zis otour zot lakour, me osi dan lanvironnman kot zot viv ladan. Sa i pa en defi ki Sesel pe fer fas avek li tousel. Se pour sa rezon ki tenm ki'n swazir pour sa lannen se en lanvironnman prop e an bonn sante. Malgre tousala, konponan enportan pour en labita prop e an bonn sante i konmans avek responsabilite e latitid sak endividi anver son lakour e son lanvironnman. Nou bezwen fer en zefor kolektif pour elimin problenm salte, polisyon, tapaz e drog dan nou vwazinaz. Gouvernman pou kontinyen envesti dan konstriksyon nouvo lakaz e kree nouvo housing estate. 494 unit i ankor anba konstriksyon dan bann diferan distrik lo Mahé, Praslin ek La Digue. Sa bann lakaz i ava sirman permet fer en diferans, pa zis lo lalis laplikasyon, me dan lavi bann sitwayen. Nou ankouraz tou rezidan, sa i dapre sa kominike, nou ankouraz tou rezidan lo bann estate gouvernman pour reflekte lo zot kontribisyon pour amelyor lanvironnman lo zot estate e atrap lanmen ansanm pour konteste bann diferan lobstak negatif e anmenn bann bon valer e fason viv dan zot vwazinaz. Bann dimoun avek dezabilite in ganny en nouvo lasosyasyon. Sa i avek bi fer plis aktivite e donn zot plis sipor. Sa lasosyasyon ti lanse Sanmdi kot Sant Kominoter Les Mamelles. In deza annan en lasosyasyon pour bann dezabilite oparavan ki ti lanse an 1998. Me apre ki zot in rankontre en pe problenm, sa lasosyasyon pa'n marse. Chairman sa nouvo lasosyasyon, Jordan Ernesta, i dir ki en tel lasosyasyon i annan 14 manm elekte. Nou bezwen al relev tou nou bann group sipor dan distrik. Akoz nou bann group sipor, laplipar distrik nou group sipor ti'n tonbe. Be avek sa nouvo lasosyasyon, nou pou al dan nou bann distrik pour nou kapab met an mars nou group sipor. Pour nou fer sa, nou bezwen fer survey ek nou dezabilite, pour nou konnen ki kantite dezabilite nou annan, akoz nou dernyen survey ki nou ti fer 20 an pase. Ler nou pou al dan distrik pour fer sa survey la, la ki nou pou kapab reform nou group sipor. I annan 27 group sipor pour bann dezabilite dan sa lasosyasyon. Bann manm elekte pou servi sa lasosyasyon pour en peryod 3 an. E enn parmi bann premye aktivite lo zot kalandriye i pou selebre Lazournen Nasyonal pour bann Dezabilite ki tonm le 3 Desanm. Sa pti garson, Luckiest Rachel, ki ti pe ganny swen medikal La Réunion pandan sa dernyen 8 an, in finalman retourn Sesel. Luckiest ti al La Réunion pour fer transplantasyon ronyon letan i ti annan zis 18 mwan. E menm si sa dernyen 8 an pa'n fasil pour paran Luckiest, zot kontan ki zot pti garson in finalman retourn avek zot. I fer 3 semenn depi ki Luckiest in retourn Sesel. Menm si pa'n en parkour ki'n fasil pour li ek son fanmir, son manman, Sonia Rachel, i dir ki zot kontan ki in retournen. Vi ki pandan sa dernyen 8 an, Luckiest in viv La Réunion, kot in pas plis letan son lavi, i aprezan koz Franse. Son manman in dir ki la i pe byen adapte avek son nouvo lanvironnman. Ler nou ti laba La Réunion pour nou ale, toultan ti pe demande kan ki nou pou al pran lavyon, kan ki nou pou rantre, kan ki nou pou al dan lamezon o Sesel. Ti annan lakle lakaz avek mwan dan mon sak. I ti'n menm pran sa lakle lakaz, mars avek, pe montre tou dimoun lakle de sa mezon o Sesel. E moman nou pas lo Eden la, i kriye, "Waw!" Mon dir li, "Wi, se la le Sesel." I dir mwan, "Se o Sesel, on est o Sesel." Plen leksitasyon ler avyon in poze. Pe zis espere enpasyaman ki ler pour nou debarke. E ler nou debarke, prezan in arive, li menm li in sezi. Ler nou al, son granmanman ti pe esper li anba Nantiz. I ti kontan. E i ti pe pasyan pour anbark dan sa taksi pour nou rantre lakaz. E ler nou arive, in taye partou around lakaz, in get partou, in antre andan, tre eksite, i pa'n aret bouze. Sove lejan. I fer kwa? Sove lejan. Sove lejan. Parey tou lezot zanfan, Luckius ti kontan regard televizyon e osi zwe avek son bann karakter prefere, tel ki Spider-Man. Menm si i ti kanmi pour koz o kamera, son manman i dir ki Luckius ti en pti garson byen aktiv, malgre son kondisyon lasante. Sonia in osi dir ki sitiasyon lasante Luckius in amelyor en kantite, me menm sa, zot bezwen swiv lenstriksyon dokter. Telman i aktiv, ou pa pou krwar si en pti garson ki annan en problenm medikal. Selman son problenm medikal i la, i bezwen pran son latizann regilyerman, e i bezwen fer son check-up regilyerman parey dokter in demande. Lo kote lizyenn osi, nou bezwen vey byen. Lo kote son manze osi ki i pe servi, nou bezwen vey byen. Delo osi, nou bezwen vey byen regilyerman ki i pe bezwen bwar son delo. Apre 8 an ranpli avek sagrinasyon ek doutans, ozordi paran Luckius ti ere ki zot pti garson i finalman avek zot, en keksoz ki a en serten pwen zot ti krwar pa pou posib. En zonm Anse Boileau in mor boner ozordi apremidi obor lans, pa lwen kot biro ladministrasyon distrik Anse Boileau, ki osi pa lwen avek kordgard sa distrik. Sa zonm i Steve Dodin, ki ti aze 41 an. Dapre lapolis, en dimoun ti vin kot kordgard Anse Boileau pour rod lasistans pour sa zonm, e zofisye kot sa kordgard ti telefonnen pour ganny lasistans lanbilans. Lapolis i dir ki Steve ti mor o moman ki zofisye medikal ti'n arive pour asiste li. Lapolis i dir ki zot pou esper rezilta letopsi pour konn lakoz son lanmor. Regatta, sa levennman anyel ki fer toulezan Beau Vallon, i terminen ozordi, e pwen for sa aktivite i kouronnman Miss Regatta e tiraz sa gran lotri ki larzan ranmase avek lavant tiket pou servi pour dezyenm faz renovasyon lekol eksepsyonnel. E dan konkour Miss Regatta, se Gabriella Gontier ki'n ganny kouronnen Miss Regatta pour sa lannen. SBC i enform tou son telespektater ki resevwar sinyal apartir Anse Fort Ferryland ki servi DTT i aprezan pe fonksyonnen, me par kont, nou ankor pe rankontre problenm avek servis analog. Servis Paradise FM osi dan sa rezyon pa ankor retourn normal. Bann enzenyer i ankor pe travay lo la pour rektifye. SBC prezant son leskiz. Prezidan Faure in eksprim son kondoleans avek Lerwa Swaziland, Lerwa Mswati III, swivan lanmor ansyen Premye Minis Dokter Sibusiso Barnabas Dlamini. Dokter Sibusiso Dlamini in deservi konman Premye Minis Eswatini, Swaziland, pour en long peryod letan avan ki ti mor zis apre ki ti'n pran son retret resaman. Dan son mesaz, Prezidan Faure ti dir ki gouvernman e pep Seselwa i debout solider avek sa pep pandan zot letan dey. Vwala, nou bilten i termin la. Ziska laprosenn fwa.